ГӀенекке нуж. Только в Дагестане за месяц гуглят это слово, слово порнография, более 2 миллионов раз. Хадуб гӀенекке. И это при населении 3 миллиона человек, включая немощных стариков и грудных детей. 3 миллион гурони чи гьечӀо Дагъистаналда. Гьезда гьоркьосаги хералги руго, керен хахулел лъималги руго, амма гьединги бугеб хӀалалъ, моцӀрода жаниб гуглят абураб магӀна ккола гъоб гуглиялдасан балагьи. БатӀи-батӀиял рукӀуна гьеб, цохӀо гьеб бакӀалдаса балагьиха, цогидал Яндекс гъоб рикӀкӀичӀого, малъичӀого. ЦохӀо гьеб бакӀалдасан моцӀрода жаниб запрос кьун буго Дагъистанда 2 миллион нухалъ. Гьеле гьединаб бакӀалде бачӀун буго гьалъул хӀал хӀакъикъаталда. Нилъеда кколеб буго, тӀасан балагьун, нилъ бусурбабиги ругин, гьединаб чорокаб жо цинги нилъер раз гьабулеб батуларин абун дида кколаан гьедин. ХӀакъикъат батӀайиса буго. Цинги чӀахӀиял чагӀазул нилъеца бицинаро. Гьел гӀакълуги буго, гьезул жаниб пикруги буго, иманги батила, гьез жидецаго тӀаса бище гьабизе яги гьабичӀого тезе гьеб. Амма лъимал, лъимазда хадуб чара гьечӀого эбел-инсуца хъаравуллъи ккечӀонани, гьаб жоялъул хӀасилал нилъ цо заманалдасан цӀакъ гӀодизе руго нилъги. Кин хал кквелеб лъимазда хадуб? Дица нахъеги абуна, жакъа телефонал гьукъи, бажаранани гьеб жо гьукъе. Ну гьеб жо гьукъи, захӀматаб жо лъугьун буго. Эбел-инсуца кьечӀонаниги кьолел кколел руго, кӀудиял эбелги, кӀудиял умумулги. Кинса батананиги лъимазухъа кодобе щолеб буго телефон. Гьанже нужер лъимал кинаб бакӀалде раккулел руго, щиб эз балагьулеб бугебали, батӀаго захӀматаб жо гуро хадуб хал кквезе. ТӀоцебесеб иргаялда нужер лъималазул гьаб телефоналъул пароль букӀине ккола кидаго нужеда лъалеб. Заман-заманалдасан пароль хисулеб бугищ телефоналъул? Гьеб жо буго уже цо гӀаламат. Нужер лъимералъ нужеда бихьизе бокьулареб, нужеда бихьизе нечараб цо щиб бугониги жо балагьулеб буго гьаб бакӀалда жаниб. Гурого пароль хисиялъул магӀна букӀунаро заман-заманалдасан. Гьеб цо. КӀиабилеб гӀаламат. Нуж тӀаде щвараб мехалъ, тохлъго тӀаде щвараб заманалъ, хехабун лъимералъ телефон яги планшет нахъе лъолеб батанани, гьебги цоги гӀаламат буго. Гъос гъоб жаниб балагьулеб буго нужеда бихьизе бокьичӀеб жо. Бокьараб мехалъ ваккизе майилан ракӀалдаго гьечӀеб мехалъ, тӀалаб гьабе лъимадухъа телефон, балагье, щиб жо гъоб, историялде вакке. Нужедаго лъалеб бачӀунел лъалездаса гьикъун тӀалаб гьабе, кин история балагьулебали. Щибаб къоялъ гьабунщинаб жо кьураб запрос, гъоз гъоб бацӀцӀананигицин, гӀага-шагарал рагӀаби гъолъ хехго къватӀире рехун рачӀуна жинцаго запрос кьурабго, бахӀс гьабизе лъугьарабгоха, запрос гьабизе лъугьарабго. ГӀемераб месед мехалъ гъоз гъора набрат гьабурал рагӀаби гъолъ къватӀире рехун рачӀуна хехго. Гъодин рачӀунел ругонани, значит, нужер лъимералъ заман-заманалдасан гьадинал жал, именно гъоб нужеца бахӀс кьураб тема, рагӀабазул темаялдасан лъимералъ балагьулеб буго гьеб. Гьедин буго гьелъул хӀакъикъат, диналъул вацал.